Иахьа шьыжьы инаркны идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ақалақь ауааԥсыра ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара иалагахьан. Анаҩс есышықәса ишаԥу еиԥш иахьагьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы Аиааира 72 шықәса ахыҵра инамадан имҩаԥган ар рпарад. Уи еиҿыркааит атәылахьчара аминистрреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедерациа афедералтә ҳәаахьчаратә усбарҭеи. Аиааира ду иазку апарад иалахәын 300-ҩык рҟынӡа аруаа. 9 мая в 45-м году была большая радость, много проливали от радости солдаты слёзы, делали салюты. Пожелаю жителям Абхазии доброго здоровья, крепкого счастья и благополучия во всех делах. Апарад ашьҭахь ԥсра зқәым аполк аколонна аныҳәатә ныҟәарала аԥшаҳәа ианысит. Уи иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Дара рнапаҿы иркын аибашьра иалахәыз, аӷа ииааиз афырхацәа рфотосахьақәа. Убас Инал Габлиа аибашьра иалахәыз иабду иашьцәа рфотосахьақәа кны аколонна далан. Ари афотосахьақәа ижәбо аҟны сабду иашьцәа аиҳабацәа роуп, Габлиа Варлам Алексеи-иԥа, Габлиа Георги Соломон-иԥа. Аибашьра зегьы ирхыргеит. Габлиа Варлам Алексеи-иԥа Асовет Еидгыла афырхаҵоуп. Тамшьа ақыҭаҿ диит, Георгигьы Тамшьа ақыҭа дааӡеит, диит. Аибашьра зегьы хганы, уи ашьҭахьгьы Габлиа Георги арра далымҵӡеит, 20 шықәса иреиҳаны арра далан. Габлиа Варлам аибашьра анеилгоз фырхаҵара иауит Венгриа. Венгриа ашкол ихьӡ ахуп, Венгриа арратә ашкол. Хашҭра ақәымзааит ҳабдуцәа иҟарҵаз, аиааира дуӡӡа ҳзаазгаз. Дара рфырхаҵареи иаадырԥшыз агәымшәареи рыуацәеи рҭынхацәеи азгәдууны ирҳәоит. Аҭынхацәа ҳзыҳәан ҳгәы ҳнархьуеит абриаҟара ажәлар ахьҭахаз. Марганиа Маан Ушьангьы Уазбақьи иԥа, Очамчыра араион Река инхон. Ашкол даналга ашьҭахьы иԥхьан дыргеит. Книга почётгьы дануп, Молдавиа дыжуп, на границе, аграница Румыниа аҟны. Хашба Нури Мутовичы, Очамчыра араион ақыҭа Ԥақәашь. 17, 18 шықәса ихыҵуан, плен дақәшәамызт, иахьа уажәраанӡа деилкаамкәа дыҟоуп. Аиааира ду амш аҽны аныҳәа иалахәыз ажәлар ирзеиӷьаршьоит зегь раԥхьа инаргыланы аҭынчра. Ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп ари аиааира ду амш. Ирзеиӷьасшьарц сҭахуп аҭынчра, агәабзиара, зегь реиҳа ихадароу аҭынчра. Аибашьра ду иалахәызи, аиааира аагара зхы ақәызҵази афырхацәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.